Bwskang jora group. Champor jora. Hospital road jora. Okay, hambai. Hambai, puila swkang nongni media rokno. Chwng tini oro kaisa kha dumani himbutok himlainai eba chwng rally khlailainai. Chini o rally ni chwng je khlaimani tini oboni main karon no wngkha chini je Omorpur ni Magrai kami o je chini bukhukjwk Jubita Reang ni je jaga no BJP sorkar ebong bortoman sorkar je bini o jaga no segwi je aro dumping je station khlaina naimani, oboni against no chwng rally khlaina nango, abo belai chaya, ebong chini je ADC ni ha rogo obo hai khe laiwi je chini jaga jomi no segwi je rajyo sorkar je sekna nai tongmani, chwng oboni against no chwng tini oro rally khlainani bwchalaijak. Chwng tini oro bo chini 26 Asrambari constituency ni joto chini leaders, senior leaders, tei chini joto block tei YTF joto sohokare chwng oro bwrwi motha sohokare chwng tini oro rally khlainani eba kha dumani je himbotok chwng himna lainani bagwi chwng oro tini bwchalaijak. Chini ani debra gala o tongo chini 9 Hale Hale Asrambari ni MDC borok mwnang sir chini Ananto Debbarma, chini district president chini Da Rajesh, tei zonal, sub zonal, tei joto chini o constituency ni leader, senior leaders rokno twino chwng tini o bikhub michil eba chwng himbotok tini himlainai. Acha. Nini sinimung kisa? Ani sinimung hwnkhe to ang 26 Asrambari block committee ni president. Tini je himani movement saka tamni uddesho? Tamni bagwi no tini no kha dumani phunukha, himbotok himbo. Hambai media takhuk songno. Chini o ADC area o je chini Tiprasa rokni jaga no, chini Tiprasa rokno je satok pitok te sitra moila kusuk kosom no town ni hoite ADC area o rimano belai no bwkha dukjago ang. Chini Tiprasa sara Tripura rajyo no tong kesep, o tong kesep ni bisingo bo sak sak phaiwi se obo hai khaiwi chini Tiprasa rokno kosok tai kusum munam no chini borok rok aro no tongbainani nango. Oboni bagwi no ang belai no chini rajyo sorkar rokno ang ma sao, tibro ninda khaio, obo hai tongmung no, obo hai nungra no, obo hai poribesh duson no jahate next o khainani ta wngthun, abo dakti dakti no o niyom niti no bicharo sanani wngthun. Tamle himba chini o ADC area o je agi o rajyo sorkar je ain bomani, o ain ni onusare hwnkha kai tabuk chwng nukjakya je BJP IPFT jut sorkar phaimani hoite chini tong kosong lukurok belai no kosto o bukto bukiwi tongo, tabuk bo chwng yok samani manya. Oboni bagwi jodi soi mo protest khaimani chakho chini hinbotok thamani usuk jora bai chwng bwtha glak. Obo hai sita, sitra, kosok kusum munam no chini ADC area o Mangrai Kaming hai jaga o tewaisa jodi obo hai khlai kai chwng TWF chini Tipra Mothani saka songothon chini Bubagrani netrite chwng bwrwi bodol hinwi rijakmani bisingo chwng kothor andolon khlainai. Next o chwng mo choba thaglak, chwng bwrwi rok changori khaui khorok pakri sorwi chwng sara Tripura rajyo obo haino khai chwng ninda khaio, chini mono chwng choba thago hinwi tabuk bo hinwi maya. Kothor andolon khlainai, kotor kotor choba khlainai, omono joni muthakya khai hambai jotono no media takhuk songno. Nwng TWF ni bo photo tong? Vice President Bina Debbarma. Eto biyang biyang ni khobjak kha tini o rally o? Chini oro hwnkhe chini 26 Asrambari ni joto block ni no, joto BCS, joto jaga ni no chini je ADC area chini Asrambari, 26 Asrambari ni BC ni borok joto no, BC o abo hai 10 jona 12 jona khe phaijago. Bisi to phaimaya, watwi pantwi ni jora ba tini ba bisi bak watwi wngmani bagwi chini bwrwi rok nokhor maliya, te youth rok bo bisi bak phai maliya, oboni bagwi chini protest rally o kisa kom nukjakha. Hai phano kha tongmani bisingtwi ei bubagrani Greater Tipraland no hamjagwi tini chwng jotono chini youth wngthu, chini YTF, chini TWF, chini Tipra Motha, chini MDC, chwngno oro phan ri phaikha, chwng himbotok kaham kaino khlaiwi tabuksak jotoi success no wngkha hinmano. Hambai media takhuk songno.